So today I'm here to test for my motorcycle driver's license. This road outside is Sukhumvit 5. This is the driving test centre, which avoids you having to go to the actual transport department to go for your driving license test, which is actually for a motorcycle is 2 days. It's 2 days of learning, having been trained, and then you do your final exam and then your final test for your motorcycle license. Motorcycle license is a lot more, it's a bit more in-depth than the actual car license, which is strange, but I suppose because there are more motorcycle accidents than car accidents, they need to focus on safe driving for motorcycles. So this is where I am today. This is Oblom Sอบใบขับขี่. So this means it's a training centre and a test centre, so you can actually apply for the whole process of getting your license here. This is where it will happen, and this is advanced driving school. They've missed the D off the end. It should be advanced driving school or advanced driving school, but anyway, the fact is that I'm here today to apply for my motorcycle driver's license at this school. Basically, it's a driving school as well, and hopefully in the near term I'll be able to teach here as well, teach driving in most cases. They have a load of cars. They've got their cars for their driving lessons, and they have some motorcycles as well for driving lessons. But the essence of this, oh, by the way, there's the course. There's the driving course, which I'll be going on today. This is for the examinations as well, and of course the training for the actual motorcycle license and car licenses as well. So this is the area that I'm in. This is the building where we have the actual theory. We do the theory for I'm not sure how long, but we do quite a lot of theory. We see some videos of actual driving instruction. So driving instruction and driving test. This is it today, Advanced Driving School on Sukhumvit 5. I'll go inside now, so I have to turn off the camera because we don't have approval by the people that are here for their driving licenses. Just a note on the time, by the way. They open at 6 a.m. in the morning and they're here till 9. The motorcycle driving license actually is a 2-day process. So you're normally here from about 7 a.m. or 6:30 in the morning till about 6 to 7 p.m. at night. It's quite a long process, so be prepared for that long process of 2 days. 2 days of your instructions, driving instructions, and then the driving license test. I'm going to go inside now. Okay, so we're now in the room which is all about checking your eyesight for colour blindness and peripheral view as well. So we've got 3 tests. เราตรวจสอบไป3 ประเภทใช่ไหมครับคือใช่ครับSo I would stand here, so the student would stand here, and he'd be looking at the colours as he turns the colours on, and then you tell him what you see. So that's obviously red, and then orange, and then green. Okay. So he's going to ask, so there are going to be 7 tests for that, 7 colours, and then if you're allowed to get 1 wrong, and then if you fail with 2. So ถ้าเกิดผิด2 ครั้งก็ไม่ผ่าน Okay, so you won't pass if you get 2 wrong. Then the next test is this one, which is all about arranging 2 posts
and they should be aligned inside, as you see on the side. So as you see here, you'll see that these bars, those posts, should be aligned together, so that that's testing your vision for distance evaluation as well. Okay. Okay, so basically what you'll have, you have a remote control, this remote control, and you will press the red one, the red button first, to bring the pole on the right, or the post on the right, as far forward as possible. So now the post on the right is as far forward as possible. So there, as you can see. And then what you're going to do is to test your evaluation for distance variation, is you're going to then use the green button, press the green button to align them until they're aligned. Then you press the yellow button to make sure you get it right. If it comes up green, that means you got it right. And it could pan. So if it comes up red, then you don't pass that test. The next test is for braking. So it's basically you press the accelerator here, the green light comes up. When it goes red, you got to brake quickly as possible, right? So 0.7 of a second, 0.7 คือไม่ถึง1 วิโอเคถ้า7 วิก็ตายแน่ So it's a 1/7 of a second, and that's the limit on this. So basically pressing the accelerator, press the accelerator, green, and then red. So then you brake quickly as possible. The next test, so that's testing your dexterity for braking. The next test is all about peripheral view. So we're going to use these two like lollipop sticks, which are red, yellow, green, and 3 สี So there's 3 colors, yellow, red, and green. So what he will do, he will place them. อย่างนั้นเดินข้างหน้า So what he will do, he will place them at the side of my eyes. Okay. So whatever colors I see, whatever colors I see, I will tell him on the peripheral vision. Okay, yellow, green, red, green. Okay, so that's a peripheral view test, and that's one of the examinations you will have to fulfill and of course pass in order for you to get your driver's license, your motorcycle driver's license, and of course driving license as well for cars. อันนี้คือการสอบตัวนี้คือทดสอบการสายตาสำหรับทั้งรถเก๋งรถพาหนะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ทั้ง2 อย่างนะได้3 อย่างนะรถใหญ่ด้วยป่ะ Okay, so this is really a test which is universal for not only cars, motorcycles, and also for truck drivers as well. So that's a sort of practical test. And then we're going to go into the Kopmana Crab. So this is day 1 of a 2-day sort of instructional videos, theoretical, and of course the practical side of driving and driving cars, riding motorcycles. We had the what's called in Thai oblom, so that's the training side of it. And now we're going to the training for the theory side, and then the eye tests of course as well. And now we're going to be running around in the actual circuit area, which is all to do with practical driving techniques, and of course the ability to
to ride a motorcycle safely and following the rules and regulations that are mapped out in rules and regulations. Sawadee krab. This is Kun Pom. This is the owner here, Kun Pom. ผมเก็บภาพเท่าที่เก็บได้แต่ห้องสอบยังผมเก็บยังไม่ได้เก็บหมดเพราะว่าผมกลัวว่าคนที่มาเรียนอาจจะไม่อยากให้เราเก็บภาพใช่ไหมก็เลยผมเก็บเท่าที่เก็บได้ก็ดีสอนนักเรียนSo now everybody's wearing their protection for their legs, for their arms. Like this is the protection we're going to need for our actual training on the circuit. Everybody's going to be wearing the training for the training protection. These are what we're wearing, these protectors here. So, จะไปสู้กับใคร ถ้าแบบนี้มวยไทยได้ไหมเนี่ย So we got the protectors ขอดูหน่อยใส่อะไรบ้างป้องกันอะไรได้บ้าง Knees and elbows protection. So they take good care of you, make sure you're well protected for any injuries you may sustain during your actual circuit training and the tests on the circuit. So everybody's getting ready now to be trained and to test on the actual circuit. This is what we have so far. And we're going to use their motorcycles for today. A few people have got their own motorcycles, including me, but mainly they're testing there. So now before we go on to the actual circuit training, everybody scans their fingers. So they're recorded to be here throughout the day instead of just people coming, scanning and then disappearing. And now we're all in our protective clothing as such and ready to do the actual circuit training side of it. So I've just scanned my finger so I can continue with the training and the tests for the motorcycle license here at the Advanced Driving School at Sukapiban 5, Sukapiban 5, Suka 5. We're following all the procedures ตามวิธีการปฏิบัติสอบใบขับขี่จักรยานยนต์ So everybody's waiting now just to go out onto the course to carry out further training. รายละเอียดมันดีนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต้องศึกษานะครับจุดที่1นะครับจุดที่1จะเป็นในเรื่องของสายตานะครับสายตาจะเน้นในเรื่องของการมองนะครับเวลาเราขับรถเป็นไงครับมองใกล้หรือไกลครับใกล้หรือไกลอันของคนมองไกลนะครับเพราะฉะนั้นครับเวลาเราขับรถให้มองตรงมองไกลมองให้มันกว้างๆนะครับมองกว้างด้วยนะหางตาเราเนี่ยเวลาทดสอบปฏิกิริยาในเรื่องของสายตาแล้วเนี่ยครับด้านกว้างมันต้องมีใช่ไหมครับมีนะมีไว้เพื่ออะไรครับมีไว้เพื่อสังเกตเพราะฉะนั้นครับนะการมองสำคัญนะครับมองตรงนะครับมองให้มันกว้างนะครับมองไกลก่อนนะครับนะสังเกตอะไรนะครับสังเกตคนรถสัตว์ว่าสิ่งของเราขับรถเราต้องสังเกตอะไรนะครับสังเกตว่าเขาออกมาหรือเปล่าออกมาไหมนะครับ2เราสังเกตแล้วเราต้องคาดการณ์ครับคาดการณ์เผื่อสถานการณ์ล่วงหน้าด้วยนะครับคาดการณ์
คาดการณ์ยังไงครับคาดการณ์คนรถสัตว์สิ่งของเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งออกมาไหนนี่คือวิธีการคาดการณ์แล้วนะครับเมื่อเราคาดการณ์แล้วอย่างนี้นะครับคาดการณ์เรียบร้อยเขาออกมาจริงๆยังไงครับต้องหาทางออกให้กับตัวเองหาทางออกฉุกเฉินหาทางออกฉุกเฉินนะครับนะเรารู้แล้วต้องทำอะไรแล้วหาทางออกฉุกเฉินหาทางออกฉุกเฉินคือปุ๊บชะลอนะชะลอรถนะครับชะลอก่อนนะครับแล้วก็เริ่มใช้เบรกหาทางออกให้กับตัวเองครับชะลอแล้วเริ่มใช้เบรกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสายตาเนี่ยนะครับสำคัญ direction ในการมองนะครับตามองไปทางไหนรถนะครับมันก็จะวิ่งไปตามสายตาของเราเพราะฉะนั้นครับตัดโค้งก่อนใหญ่ลงอธิบายทางนี้ในสนามนะครับ2ไหลไม่ยกนะครับไหลไม่ยกไหลไม่เก่งนะครับไหลยกเป็นไงครับแขนตึงเพราะฉะนั้นครับไหลครับผ่อนคลายออกมาเล็กน้อยสบายๆครับขับรถนะไม่ต้องยกหรือว่าเกรงไหลครับไหลผ่อนคลายไหลก็ต้องขนาดกันทุกคนเก่งยกไหลข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไหลครับให้ขนาดกันอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ครับไหลยกไหลครับบางทีเป็นไงครับมองแล้วสายตามองไปครับแต่ไหลไม่ครับเวลาเลี้ยวมันก็จะกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นไหลครับสบายไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปเกรงมันเดี๋ยววันนี้มีนะมี2เนี่ยสังเกตง่ายเลยครับคนไหนยกไหลเกรงไหลเนี่ยแสดงว่านั่งตัวอย่างนี้เลยนะนั่งตัวลงนะช่วงบนเราต้องผ่อนคลายเพราะฉะนั้นค่อยไหลครับผ่อนคลายแขนจุดที่ 3คือแขนเหมือนกันครับแขนผ่อนคลายตามหัวไหล่นะครับบางครั้งเราเข้าโค้งโค้งซ้ายเป็นไงครับแขนซ้ายหย่อนโค้งขวาแขนขวาหย่อนแขนซ้ายตึงนี่คือเรื่องของขนาดเรื่องของท่าทางนะครับในการบังคับรถนะครับเลี้ยวรถเพราะนั้นครับแขนไหล่ครับนะให้ผ่อนคลายมาสบายๆนะครับจุดที่ 4จะเป็นในเรื่องของมือนะครับข้อมือเวลาที่เราจับนะครับปลอกแขนรถนิ้วโป้งนะครับให้สอดล็อกเอาไว้ที่ใต้ปลอกนะครับปลอกแขนรถทุกครั้งนะครับนิ้วโป้งต้องล็อกนะเหมือนกับเวลาที่เราจับลูกบิดประตูเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งวันนี้นะในสนามเราจะเน้นท่าทางในการขับขี่ที่ถูกต้องนิ้วโป้งให้ล็อกนะครับใครสอบปฏิบัตินิ้วโป้งแปะเอาไว้นะฮะที่ปลอกคันเร่งหรือว่าปลอกคันรถสอบใหม่นะครับหรือเราขับซาโล่บางคนขับซาโล่อย่างนี้เลยฮะขับมีอันตรายครับนะเกิดเบรกฉุกเฉินขึ้นมามือมันมีโอกาสที่จะหลุดครับหลุดออกจากคันรถนะครับแล้ววันนี้จะเน้นท่าทางการขับขี่ที่ถูกต้องนะครับเพราะนั้นนิ้วโป้งสอดล็อกนะครับหรือถ้าเป็นรถใหญ่ๆหน่อยก็จะมีตารางนะตารางที่ปลอกแผ่นรถก็นั่งนะฮะจับปลอกแผ่นก็เนี่ยครับห่างจากปลอกแผ่นประมาณ1 นิ้วประมาณนี้นะครับในเรื่องของท่าทางในการขับรถนะครับแล้วเบรกนะเบรกวันนี้นะครับจะให้นักเรียนใช้เบรกนะครับ4 นิ้วเบรกหน้าเบรกหลังนะครับเบรกหน้าเบรกหลังน้ำหนักเบรกครับใช้นิ้วชี้เบรกหน้าไปน้ำหนักเบรกต้องดึงเบาจากน้อยไปหนักชี้กลางหนักก็นะครับไล่นะครับใช้นิ้วชี้นำในเรื่องของการหางหน้า 60% นะครับหลัง 40หน้าหลังใช้2เบรกหรือนะชี้นำชี้กลางหันก้อยนะครับเบรกหน้าใช้มากกว่าเบรกหลังนะครับหน้าต้อง60หลัง 40%ข้อมือข้างขวาที่ฝากนิดนึงครับเรื่องของคันเร่งนะครับข้อมือให้เราเอียงข้อมือครับหรือว่าเฉียงข้อมือไปหน้าเล็กน้อยนี่ครับทำมือให้มันเป็นมุมนะครับ120 องศาเวลาที่เราเดินเร่งนะครับเปิดเร่งนะออกรถนะครับจะได้ออกตัวรถได้นุ่มขึ้นเนียนขึ้นเพราะฉะนั้นข้อมือครับข้างขวานะครับออกรถเก็บเท้าซ้ายขึ้นจับไปที่รถนะครับในโค้งเราไว้ครับนะครับเวลาที่แตะก่อนเข้าโค้งนะครับวันนี้ทางโค้งเปิดจะเร่งเริ่มหยุดรถเริ่มใช้เบรกครับคือออกเร่งเบรกหน้าเบรกหลังต้องเบรกนะครับหยุดรถเอาเท้าซ้ายลงก่อนนะครับมาเกียร์3หยุดรถพาเกียร์ไปเลยครับเสร็จแล้วก็กลับเท้าเปลี่ยนเกียร์นะครับค่อยๆออกตัวอีก1 ครั้งดูกันอีกรอบครับในเรื่องของท่าทางในการออกรถแล้วก็หยุดรถวันนี้ในสนามเราจะเน้นท่าทางในการขับขี่นะครับในเรื่องของท่าทางที่ถูกต้องไปครับหันมองหลัง1 ครั้งนะครับออกรถหันมองหลังข้างไหล่ด้านขวาครับนะครับวันนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับเรื่องของนะครับท่าทางในการออกรถนะครับและไม่ว่าเราจะขับรถอยู่ในสนามแบบนี้
นะครับหรือว่าเราจะขับรถตามสภาพท้องถนนจริงข้างนอกนะครับออกรถทุกครั้งอย่าลืมนะครับหันมองหลังทุกครั้งก่อนออกรถนี่ฝากทุกคนชีวิตจริงใช้นะครับเอาละครับสุดท้ายครับสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นในเรื่องของขึ้นรถลงรถนะครับขึ้นรถลงรถยังไงครับขึ้นรถลงรถอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานนะครับบางคนออกรถใหม่ๆขึ้นรถยังไม่เป็นเลยครับมีนักเรียนบางคนเอารถของตัวเองเข้ามาสอบนะครับยังไม่ทันเข้าสนามกำลังจะดันรถขึ้นรถลงทำตัวเองได้เลยครับบางคนก็ยังไม่มีนะครับเรื่องของพื้นฐานแต่ถ้าเรามีพื้นฐานเรื่องของเริ่มต้นที่ดีหรืออะไรก็ดีเข้ามาเราดูนะครับนี่เป็นพื้นฐานนะครับก่อนที่จะขับรถนะครับขึ้นรถสัมผัสแรกครับสัมผัสแรกนิ้วจะต้องอยู่ที่เบรกจะเบรกหน้าหรือว่าเบรกหลังก็ได้ครับทั้งสองเบรกนะครับมือสองข้างนี้ครับจับแฮนด์ So day 2 of the motorcycle driving license tests and training, of course, a lot of training, a lot of opportunities to get it right. But this is day 2. It's a 2-day program. I don't need my mask on right now because I'm in the middle of a circuit, training circuit and a test circuit. So yesterday was a bit of a disaster for me. I sort of was a bit of arrogance crept into my character yesterday. I thought, well, it must be quite easy to get a motorcycle driver's license, but actually it wasn't, and I underestimated the intensity of the training, which is fantastic. I'm happy that it is, because many years ago it wasn't like this in Thailand. One of the big problems I had yesterday was I'm not trying to make excuses, but I am actually. I used the school's motorcycle, which was really a bad choice, basically because using the school's motorcycle, it's a motorcycle that I'm not used to. Even though a lot of students come, they use the motorcycles here, they do a great job. Okay, the bike I had yesterday wasn't ideal, but it's not an excuse. I failed to pass this test here. This test here is the 30 centimeter. This is 30 centimeters wide strip, which is raised about 2 centimeters, and you've got to stay on this for 10 seconds or so. It's yeah, it's fairly good distance, but I failed this miserably, and today they're going to give me another chance to test here again. But this is actually not as easy as it looks. Maintaining balance, maintaining balance and dexterity with your hands and with your legs and everything else, and your feet, and obviously hand controls is very important. This is not as easy as it would appear. Maintaining balance on there, a lot of people failed in the first attempts, and I failed in all my attempts. So miserable attempt yesterday at keeping balance on this part here, which is this here, right? So I got to stay on there for, even just walking on it, I'm falling off it. So yeah, maintaining balance on there for minimum of 10 seconds. Everything else around the course is fairly straightforward. You've got to stop where there are stop signs, you've got to stop where there are stop lines across the road, and generally make sure that you maintain good manners and good discipline for driving and for riding your bike in this test circuit here. สนามฝึกแล้วก็สนามสอบ. So SOB is the actual exams and the tests and the driving test, essentially. They have great facilities here at this location, which is on Sukhumvit 5. The district is Sai Mai, and I live not very far from here, so it's quite convenient. But that's what I failed on yesterday, and also memorizing what I needed to do in terms of what circuits I should have taken. I didn't fail that, but I actually didn't do it as I should have done, or
as correctly, and then they gave me a second chance. They're really cool here because you know what? Their job is to train motorcycle riders and car drivers to a point where they become proficient drivers and able to do the job of driving safely. And that's, you know, thumbs up for that. It's fantastic. You know, what they're doing is a great job and very important because, you know what? Thailand has a very high accident rate. There's in the region of 70 to 80, on average, 70 to 80 people lose their lives on the roads in Thailand every single day. Compared to the UK is around about 10% of that, so about 7 to 8 people on average lose their lives and sustain substantial injuries, serious injuries through motor vehicle accidents. So I'm back here today. This is Saturday morning and I'm back here today to continue trying to make sure I don't fail. Also yesterday we had like a test exam, 50 questions. I didn't do very well, even though I chose the English version of that, so be aware that you know, we may feel that we're good riders, we're good drivers, but when it comes down to the crunch, it's actually not as straightforward as you may think it is. So it's good to get well prepared. One of my problems here is that we weren't really given sort of advance warning of how much preparation we would need for the theoretical side of the driving, and the practice, the actual practical side, and the actual driving tests as such. But generally, it's pretty good going. So this is where we are today. 8:30 we'll go into the training room again, the classroom. We'll have more theory. So today I'm going to continue with that. I won't take my camera in there because there's a lot of people in there that I expect wouldn't want me to really be filming them, and so I'm going to be respectful about that, and I won't film anybody unless they're happy for me to do that. And you know what, when there's a classroom full of people, it's not as straightforward, so I'm going to respect their privacy and not film in the classroom, but I'll give you a report of what's necessary. So don't forget, subscribe, stay with me, like, share, and ring that bell for more updates from my YouTube channel. So that's the end of the training session and the examinations, both the theory and the practical, out here in the, this is the testing course, or the circuit. That was the previous day. So Dale, just give you an idea of how this works. First of all, obviously you come and you book your session with the staff here for the whole training course, which is encompasses 2 days, practical and theoretical. And then of course you have the exam. And if you pass the exam, then you can move on and go and get your license processed at the Land Transport Division department, and that will be the process for your driver's license or rider's motorcycle license. I've passed, thank you so much. This is my certificate, which enables me to now take this to the Land Transport Department and have them process, and then obviously book a time when I can go back and pick up my my rider's license or my motorcycle driving license. So this is basically to a certificate which states that I've passed my driving test here at this place at Sukhaviban 5, which is Advanced Driving School. So that's got through that. I'm so happy today because I've actually managed to get through a fairly intensive course, I would say. For anybody that comes here wanting to think it's going to be an easy process getting a rider's license, driver's license, or a motorcycle license, it's not that straightforward, and I'm glad that it isn't. As I explained a bit earlier in the video, I'm glad that they're getting, it's becoming much more strict and a lot more difficult to achieve what you need to achieve to get your license, pass your driver's license test. So I'm done. That's my, as I said, that's my certificate, which I'll then take along to the Land Transport Division department
over the next few days. I need the documents I need. Let me just sit down here for a second. The documents I need is going to be, of course, my health certificate, and I need a certificate of health. I'm going to need this. I'm going to need a certificate which proves my address. So basically verification documentation. And then you can take those along, get the license processed. What they're saying is that at the moment it's quite busy. Obviously due to COVID they've been restricted with staff and so on. But the license should take probably about a week, I would have thought, to get processed. So I'm done, I'm happy. I've got now both my car license and my motorcycle license. Admittedly, the car driving license wasn't that difficult because I'm a British citizen. What I did, I brought my British driver's license and my UK driving license. I handed that into the Land Transport department. I keep calling it division, it's actually called department. And then the process for the application wasn't as complex as it would be for anybody without any other licenses to have sort of exchange, if you like. So there's like a bit of an exchange goes on there. They accept your driving license, particularly from the UK. I'm not sure what it's like from other countries, but they take your license, they process a lot of data from that, and then you have some very basic theoretical tests. You have a couple of tests which for your eyes and for reflex action, reflex tests such as braking, accelerate, your brake, reflexes, and also peripheral vision. And that's pretty much it as far as the driving license is concerned. If you have a previous license from your own country, I don't know how that works for other countries. All I know is how it works for a UK driving license, and that was processed very good. So less complicated. Well, I wouldn't say that the motorcycle driving license is complicated. I just say that it's a lot more intensive because I'm glad that they've actually made it much more strict than what it ever was. So this is a great place. They treat you so well here. They really do. They want you to pass your test. They will help you as much as they possibly can. Obviously during the exam there is no instructor who will help you, or anybody overseeing you will help you during the exam, but that's fine. So today I managed to get 46 points out of 50. You will have 50 exam questions, and you will need, as a foreigner, you will need to get, I think it's 42 or 43 in order to get a pass. Thai people, it needs to be 45, so you can fail 5 questions and still get your license. So I've completed the process of achieving my objective of getting myself a motorcycle driver's license. There it is. It's a bit of a process, but that's normal, and I'm glad it is. It's obviously a lot of elements to achieving this, but it's done, and now I'm able to ride and feel that I'm legal in the essence of roadworthiness and of course legality. So I've got my motorcycle driving license today. This is the 16th of April 2021, and this lasts for 2 years. Then I'll be back here to have it renewed after 2 years for a 5-year one. Thank you for following me, subscribe and stay with me. Bye bye.